country again. Abeg, if you come across this video, try abeg make una share am, because this thing wey I see this morning, e fear me well well, e shock me, e shake my mind well well. I go salon this morning, make I go make my hair. I just dey enter there, I come notice say one big man dey there. The woman there, hair dey inside, hair dey inside leather, inside leather. So as dem see me, dem no come continue the conversation. She just carry the bag give the My people, na wa o, this life come dey fear person now o. Naija, Naija matter come dey fear person, no be small thing o. Abeg, this video wey I wan talk about so, wey this girl do so, na about salon o, wey she go, go do her hair o. E come notice say e see one man for there, one big man o. Na so the big man carry big money give this woman. After e don carry hair give am, my people, hey, hey, abeg, make I first of all greet una before I go talk anything o. Hello, my people, una welcome back to my channel, Nneka Queen TV for YouTube, and also welcome back to my Facebook page, Nneka TV. My correct, correct people, my ogbonge people, how una dey? Una thanks for watching. For those of una wey dey follow me for this my channel, say Baba God go bless una well well o. For those of una wey just dey watch, wey never hit the subscribing button, abeg make you just help me hit the subscribing button. Support your sister, my people. Hey, my people, no be small thing for inside Naija o. This one wey ritual just come catch fire. This 2022 so wey we just new enter so, na only God na go save our people. Abeg, na salon now, na dem come face now o. No be to push out person again o. Ehen, dem still dey do that one o. But now, now na salon. Make una dey very careful out there o. Una wey dey go salon go dey do, even una wey dey go salon go dey barb hair, the men for inside. Make una dey very careful, abeg. If possible, you barb your hair, if you pack your hair, put for inside nylon, make you carry dey go, because salon people sef will not come trust them o. So this lady don let us know say as the salon wey she go make hair, e say as she don enter the salon, e come notice say one big man sit down for there berekete o. Hey, hey, my people. E say e come see one nylon for the big man hand. E say as e dey come, dem dey talk, but as e enter, dem stop to dey talk o, dem no talk again. E say na so the big man carry bundle of money, carry give the salon woman gbaza. Hey, hey. Na so you go see them. Dem go open one small shop like this, before you know, dem don build mansion, dem don buy better car wey dem dey use. You no know wetin dem dey do under wey dem take dey get the money. Dem go just use the other one take cover face. My people, I dey fear Naija people nowadays o. The way rituals matter come take catch fire, no be small thing. Abeg, if you come across this video, you just watch this video, share this video, share this video, make we save life, because you no know who you go save o. You fit save your sister, you fit save your brother, you fit save your mama, you fit save your papa o. Abeg, make una share this video. Share am, share am, share am, make people know wetin dey happen for salon now. E say na he ask the woman o. E say the woman come dey tell am say na hair na the man, na dey give the man o, dey na person wey dey burn hair na e be o. E say e come dey surprise, e come dey look the woman o. E say no do e hair again, na him comot o. Make una abeg, the girl beg us say make we share this video to save people life. Abeg, share this video if you see am o, because the one wey dem dey nowadays, no be small thing o. Their eye just dey shook to make money, to use their fellow human being take make money, make dem drive big motor. Me, I just tire for them. Go hustle with your hand o, no be small thing. Abeg, share this video, share this video, because na hair now, na dem don pass come o, na hair. So my people, I go leave una with the video, make una just watch am o. If una watch this video finish, abeg, I just lay down, my people. Make una no forget to subscribe to my YouTube channel, Nneka Queen TV. And don't forget to follow me for my Facebook page. See you for my next video, my correct, correct people. Abeg, if you come across this video, try abeg make una share am, because this thing wey I see this morning, e fear me well well, e shock me, e shake my mind well well. I go salon this morning, make I go make my hair. I just dey enter there, I come notice say one big man dey there. The woman there, hair dey inside, hair dey inside leather, inside leather. So as dem see me, dem no come continue the conversation. She just carry the bag, give the leather of hair, give the man. The man come carry bunch of money. If you see this money wey I dey tell you, carry give the woman. So Now Yahoo boys no be them again, no be them dey kill, dey carry spare parts, no be them dey handle runs girls again, street girls again. Now na hair dem wan use get us. If you be man, you be woman, abeg, you go make your hair or you go barb your hair. Abeg, jejely bend down. Keep pride aside. Abeg, pack your hair by yourself, make you burn your hair. This thing fear me this morning, fear me. I tell you say the kind shock wey dey my mind up till now.